au statuaire David. David, comme un grand roi qui partage des princes, les états paternels province par province. Dieu donne à chaque artiste un empire divers. Au poète le souffle épars dans l'univers, la vie et la pensée, les foudres tonnantes, et le splendide dessin des strophes frissonnantes, volant de l'homme à l'ange et du monstre à la fleur. La forme au statuaire, au peintre la couleur, au doux musicien, rêveur limpide et sombre, le monde obscur des sons qui murmurent dans l'ombre. La forme au statuaire, ouais, mais tu le sais bien. La forme au grand sculpteur, c'est tout et ce n'est rien. Ce n'est rien sans l'esprit. C'est tout avec l'idée. Il faut que, sous le ciel, le soleil inondé, debout sous les flambeaux d'un grand temple doré, ou seul avec la nuit dans un antre sacré, au fond des bois dormants comme au seuil d'un théâtre, la figure de pierre, ou de cuivre, ou d'albâtre, porte divinement sur son front calme et fier la beauté, ce rayon, la gloire, cet éclair. Il faut qu'un souffle ardent lui gonfle la narine, que la force puissante emplisse sa poitrine, que la grâce en riant étendit ses doigts, que sa bouche muette et pourtant une voix. Il faut qu'elle soit grave et pour les mains glacées, pour les yeux vivantes, et devant la pensée, devant le pur regard de l'âme et du ciel bleu, nue avec majesté comme Adam devant Dieu. Il faut que Vénus chaste, elle sorte de l'onde, semant au loin la vie et l'amour sur le monde, et faisant tour d'elle, en son superbe essor, partout s'éparpille et tombe en gouttes d'or, l'eau de ses longs cheveux, humide et sacré voile, de tout herbe une fleur, de tout œil une étoile. Il faut, si l'art chrétien anime le sculpteur, qu'avec le même charme elle ait plus de hauteur. Quand mêlée, elle rit de Satan se joue, que, martyr, elle chante à côté de la roue, ou que, vierge divine, astre du gouffre amer, son regard soit si doux qu'il apaise la mer. Voilà ce que tu sais, ô noble statuaire, toi qui dans l'art profond, comme en un sanctuaire, entras bien jeune encore pour n'en sortir jamais. Esprit qui, te posant sur les plus purs sommets, pour créer ta grande œuvre, où sont tant d'harmonie, près de la flamme au front de tous les fiers génies. Voilà ce que tu sais, toi qui sens, toi qui vois. Maître sévère et doux qu'éclaire à la fois, comme un double rayon qui jette un jour étrange, le jeune Raphaël et le vieux Michel-Ange. Et tu sais bien aussi quel souffle inspirateur, parfois, comme un vent sombre, emporte le sculpteur. Ah, mais dans Isaïe et Phidias trempés, de l'ode étroite et haute à l'immense épopée.
grands hommes, héros ou penseurs, demi-dieux, tour à tour sur le peuple ont passé radieux, les uns armés d'un glaive et les autres d'un livre, ceux-ci montrant du doigt la route qu'il faut suivre, ceux-là forçant la cause à sortir de l'effet. L'artiste ayant un rêve et le savant un fait, elle a trouvé l'aimant, la presse, la boussole, l'autre un monde où l'on va, l'autre un vers qui console. Ce roi, juste et profond, pour l'aider en chemin, a pris la liberté franchement par la main. Ses tribuns ont forgé des freins aux républiques. Prêtre, fondateur d'hospices angéliques, sous son toit, qui réchauffe une haleine de Dieu, a pris l'enfant sans mère et le vieillard sans feu. Ce mage, dont l'esprit réfléchit les étoiles, d'Isis l'un après l'autre a levé tous les voiles. Ce juge, abolissant l'infâme tombereau, a raturé le code à l'endroit du bourreau, ensemençant malgré les clameurs insensées, décolle les hameaux et les cœurs de pensée. Pour nous rendre meilleurs, ce vrai sage est venu. Dans de graves instants, cet autre contenu, sous ses puissantes mains à la foule imposée, le peuple, grand faiseur de couronnes brisées. D'autres ont traversé sur un pont chancelant, sur la mine qu'un fort scellait en son flanc, sur la brèche par où s'écroule une muraille, un horrible ouragan de flammes et de mitrailles. Dans un siècle de haine, âge impie et moqueur, ceux-là, poètes saints, ont fait entendre en chœur aux sombres nations que la discorde pousse, des chants et des forêts la voix auguste et douce, car l'hymne universel éteint les passions. Car c'est surtout au jour des révolutions, morne et brûlant désert où l'homme s'aventure, que l'art se désaltère à ta source, ô nature. Tous ces hommes, cœur pur, esprit de vérité, front où se résuma toute l'humanité, rêveurs ou rayonnants, sont debout dans l'histoire, et tous ont leur martyr auprès de leur victoire. La vertu, c'est un livre austère et triomphant, où tout père doit faire épeler son enfant. Chaque homme illustre, ayant quelque divine empreinte, de ce grand alphabet est une lettre sainte. Sous leurs pieds sont groupés leurs symboles sacrés, astres, lyre, compas, lion démesuré, aigle à l'œil de flamme, ou vastes envergures. Le sculpteur ébloui contemple ces figures. Il songe à la patrie, aux tombeaux solennels, aux cités à remplir d'exemples éternels. Et voici que déjà, vision magnifique, mollement éclairée d'un reflet pacifique, grandissant hors du sol de moment en moment, de vagues bas-reliefs chargés confusément, au fond de son esprit, que la pensée encombre, les énormes frontons apparaissent dans l'ombre. N'est-ce pas? C'est ainsi quand ton cerveau, sans bruit, l'édifice s'ébauche et l'œuvre se construit. C'est là ce qui se passe en ta grande âme émue, quand tout un panthéon ténébreux s'y remue. C'est ainsi, n'est-ce pas, ô maître, que s'unit l'orme, l'architecture et l'idée au granit. Oh, dans ces instants-là, ta fonction est haute. Au seuil de ton fronton, tu reçois comme un hôte ces hommes plus qu'humains. Sur un bloc de paros, tu t'assieds face à face avec tous ces héros. Et là, devant tes yeux qui jamais ne défaillent, ces ombres qui seront bronze et marbre
tressaille. L'avenir est à toi, c'est but de tous leurs vœux, et tu peux le donner au maître, à qui tu veux. Toi, répandant sur tous ton équité complète, prêtre autant que sculpteur, juge autant que poète, accueillant celui-ci, rejetant celui-là, louant Napoléon, gourmandant Attila, parfois grandissant l'un par le contact de l'autre, dérangeant le guerrier pour mieux placer l'apôtre. Tu fais des dieux. Tu dis, abaissant ta hauteur, au pauvre vieux soldat, à l'humble vieux pasteur, entrez, je vous connais. Vos couronnes sont prêtes. Et tu dis à des rois, je ne sais qui vous êtes. Car il ne suffit point d'avoir été des rois, d'avoir porté le sceptre, et le globe, et la croix, pour que le fier poète et l'altier statuaire, étoile dans sa nuit votre drap mortuaire, et des hauts panthéons vous ouvrent les chemins. C'est vous-même, mon roi, qui de vos propres mains bâtissez sur vos noms la gloire ou la honte. Ce que nous avons fait tôt ou tard nous raconte. On peut vaincre le monde, avoir un peuple, agir, sur un siècle, guérir sa plaie ou l'élargir. Lorsque vos missions seront enfin remplies, des choses qu'ici-bas vous aurez accomplies, une voix sortira, voix de haine ou d'amour, sombre comme le bruit du verrou dans la tour, ou douce comme un chant dans le nid des colombes, qui fera remuer la pierre de vos tombes. Cette voix, l'avenir, grave et fatal témoin, est d'avance penché qui l'écoute de loin. Et là, point de caresse et point de flatterie, point de bouche à mentir façonnée et nourrie, pas d'osane à payer, pas d'écho complaisant, changeant la plainte amère en cri reconnaissant. Non, les vices hideux, les trahisons, les crimes, comme les dévouements et les vertus sublimes, portent un témoignage intègre et souverain. Les actions qu'on fait ont des lèvres d'airain. Que sur ton atelier, maître, un rayon demeure, là, dans le silence, là, l'étude oubliant l'heure, dans l'ombre les essais que tu répudias, d'un côté Jean Goujon, de l'autre Phidias, des pierres, de pensées à demi revêtues, un tumulte muet d'immobiles statues, les bustes méditants dans les coins assombris, je ne sais quelle paix qui tombe des lambris. Tout est grand, tout est beau, tout charme et tout domine. Toi que l'intérieur l'art divin illumine, tu regardes passer, grave et sans dire un mot, dans ton âme tranquille où le jour vient d'en haut, tous les nobles aspects de la figure humaine. Comme dans une église à pas longs se promène un grand peuple pensif auquel un Dieu sourit. Ces fantômes sereins marchent dans ton esprit. Ils errent à travers tes rêves poétiques, faits d'ombre et de lueur et de vagues portiques. Parfois palais vermeil, parfois tombeau dormant, secrète architecture,
l'immense entassement, qui, jetant des rumeurs joyeuses et plaintives, de ta grande pensée emplit les perspectives, car l'antique Babel n'est pas morte, et revit sous le front des songeurs. Dans ta tête, ô David, la spirale se tord, les piliers se projettent, et dans l'obscurité de ton cerveau végète la profonde forêt qu'on ne voit point ailleurs, des chapiteaux touffus pleins d'oiseaux et de fleurs. Maintenant, toi qui vas hors des hautes tracées, aux pétrisseurs de bronze, aux mouleurs de pensée, considère combien les hommes sont petits et maintiens-toi superbe au-dessus des parties. Garde la dignité de ton ciseau sublime. Ne laisse pas toucher ton marbre par la lime, les sombres passions qui rongent ton esprit. Michel-Ange avait Rome et David à Paris. Donne donc à ta ville, ami, ce grand exemple, que si les marchands en ville n'entrent pas dans le temple, les fureurs des tribuns leur songes abhorrés, n'entre pas dans le cœur de l'artiste sacré. Refuse au cours ton art, donne au peuple tes veilles. C'est bien, ô mon sculpteur, mais loin de tes oreilles, chasse ceux qui s'en vont flattant les carrefours. Toi, dans ton atelier, tu dois rêver toujours, et de tout vice humain écrasant la couleuvre, toi-même par degrés t'éblouir de ton œuvre. Ce que ces hommes-là font dans l'ombre des fonds ne vaut pas ton regard levé vers le plafond, cherchant la beauté pure et le grand et le juste. Leur mission est basse et la tienne est auguste. Et qui donc oserait mêler un seul moment aux mêmes visions, au même aveuglement, au même vœu haineux, insensé ou féroce, eux, esclaves des nains, toi, père des colosses.